Хакас книга издательства за Аймах Кенделер Сагара Пайгасша, Пюль Анна Пастера Михаил Кельчичаков Тантах Пагастара Шарах Курган, Усаблых Шаяшина Шушазана Ура Кельстра Пулпарган, Темнеглик Тохста Зампишилмана Алнандух Пасталган, Шугар Хачуджига Литература Музеи, Михаил Кельчичаков Тан Архивен Дюкюпша Псахтух Стартап Хлапалган, Усанда Хасхаки Белистерна, Улар Улган Узахта Пустельня Укрыдрга Методика Сарина Ура Тузулар Пуларлар. Кшиджик Кибельстер. Скажем, тюрчолых прайзы, аражахтар, пасшахтар, ананда пасхазы, прай кшижиктар. Пазы и кинжизы, по тахпығастар кшиг оғанларға шартылғандар. Школа шүргілік, алайба амны хығырып пастып шытқан оғанларға. Аныңар, оларға по кебелісті истерге дейхынығы болар. Кибельстерна орыс пазахы кастелеріне тілбістерге иледі тұз пары бысқан. Ол тоғысты толдырырға паза аның істі тастын чазерғы көпкізі хабысқан. Ши өн полызығына пергенар харықтың кенек олғанар. Олар үгретші Ольга Каткованы хады келістері хостары салы бысқанар. Хостарын бісталдығылы бал. Бұл книгеге ол хыстарды иллюстраторы сылғыпсы. Олғанырға книге сығарыға болс бергенер. Стихтерді жоқты за тілбестері ойлы болған. Мында сағыз болған Кельшаковтың өн сағызын жедір біскі. Накендіні сығарырға Хұрты Яқтас музейге благодарене шынды ақшынан хабасқан. Шысқыды аның презентациясында аралызырға музейге кізі толдыра шылысқан. Михаил Кельчичаковтың кебілістерін олғанар оға қынып қығырғанар. Тақпығыстар шүсілі салнығы сыққанар. Оларын школларға тарыдыр бөгіна книга издательствозы олғылар шөбінан хады грантыр Марина проект темніп пазы бысқан. А школа ргал щитпен, садик тарга щитпен, а как раз правил ргал кильстра. А на гар опис минатсон сурап сахшик и мести бернер, а на щитре тиражировать поларга. А на гуларпске к мы сахше пир писан, амде не мы керининде экземпляр щитпинде и цалдепс, амде ол книга жактер, кинде жактер, тах пагастер, правил ргал нарга. Национальная политика министерства за пастыра Аймах сағыз бөгі нұршуртасыға керілчі. Шесаблық шаяшының ұлғанырға пасқан тоқ старын сағарырға ол пастағыз нақабызық берген. Өнетін темінәлбен ол пайрымның түрен күніне Михаил Ермейіншітің. Че олық тұсты шоқтерге керек оға келістері болып барған. Бұл грант постыра піз көргі пісі анды технический заданияда ненше экземпляр болдырға керек болған. И толдырызның по проект Кильсбаровсхан. Күскуді үртін айында грант ақшызына 300 экземпляр хозы сығарылған. Амды тақпығыстырына республикадағы школарды көртті барға шарер.